o te whatala whare mai moanga no tātou nune whau o tātou whenua i le amatanga o le nei wā yaso, le tātou pokalame po le tātou tala tau longo o mea na tutupu i Samoa, o mawhai o nau ginatu o na le tutua mare au nanga whaiwhai pēa, a lau Samoa Entertainment TV. E momo atu i tātou tala mai le whaamsinonga, le whaiunga le wā yaso se mwai atu nei, na tūla i luma le whaamsinonga i a le tamaitai, le swafa ia Miriama lia ina, o se tasu tamaita i leo alo o mōli mau i le mta upu tau tangi whainga pānota, le whaasanga anga i le fionga nau te muia o le se a fua ai. I le mōli mau o le tamaita i o Miriama lia ina o le ana tu whonga mpolisia i luma le whaamsinonga. Na ia tā uai, sa ia pua ina i lana telefoni, ngai ngoi ngā whaamtalanga umai pei o na whaatinoina, ma whaaleo i luma o le whaamsinonga. O le ngai ngoinga lea sa ia pueina i le whaidoa inga lea na whaatino a nisia le whioanga o leo ne i le mauta o le sunga ia lea na sola lea na awai atu iai pena whaatasi atu iai ia le whionga lau te muia ua le se a fōwa ai. O le whaidoa inga lea o lea na polo ina ai pena whaatonu ai lau te muia ina ia tape uma telefonia i lantou sa iai pita iane e le isi le fia i lau te muia le ngai ngoinga le tamaita o Miriama lia ina le sa ia pu ina ai. Ia le tu ina ifo leo le se le nia lima se lau tala ma le whaamtalanga e whaatino ai pe whai ai se tau maftanga mo le asu sa. O le whelo inga le ana ta ue Miriama lia ina na whelo ai ai ia i tangata ia i le whioanga o le nei le mauta o le ana sola ma le sunga po le whionga ia lau timu ia na whaatino i le asonga fua o le amatanga o le vai yaso. Pita iane, o le saunanga lau te muia, o le se leni le lima se lau, e whai ai se tau maftanga o le afsa. O se whamtalanga na tā ua ai e Miriama, e longo fi ai o le tūlanga le whaato sina, o na watua nai pe a fua atu i le afsa le tā ua, a o le asonga fua le whaatino i le whedo inga, a o le wha upu le se leni e whai ai le tau maftanga i le afsa. O le tuli loa e le whaamisnonga i a mōli mau le tamaita i a Miriama, pita iane na whinau ma tū manosi lava Miriama tā mau lo na whina ngalo, o whainga sa whaatino e lea lau tumuia, o ni whainga whaato sina, ma le wha moe e whaatino i le whainga pānota. Na wha leo atu le rilo ia, po le whionga le iantau a Korea, leo lo tulai mo le whionga lau tumuia, o le hase whina ngalo o Miriama e whaatatau le tūlanga le hanga nuu Samoa le whaaloalo i whaaloalo. Pita iane, e tā ua Miriama i luma le whaamsinonga na te le sila fia i lea vahenga. Ina wasa soai ma le mōli mau, a se tasi o tamā matua, lea swafa ia tua langi lau pepe, balu se funuma le luatau sanga le fio anga o wawala. Na ia tā ua ai, e a inga le lei pe tausonga i la ua ma le fionga lau timu ia. Ai nā siasi atu lau timu ia i rona whale i la stofi, a o le siasi so ai e whaatino ai le whainga pālota. Na mai a ia le talanoanga ma o na tūlai leo lau timu ia, ma ia tongi le tupe i lunga le foloa, i le itu ina i le aao, o le sunga ia tua langi le au pepe, ai na ia whapau le se leni lunga le foloa, ma ia tu ua ai le whale, o le tamamatua, valo sumbua tau sanga, na whaidoa ia ia tua langi tu saulana mōli mau luma le whaamisnonga, o ia malona a whawhine. Le sua whaia mu ia, o la ua ia, o le apa rota mō le fionga e tegi o seu fitu ai maasu, ona o la ua e lango ina le vaenga whao whaia le fast, ai o nisi o lona a inga po lana whanau, o le a watu le lango ma le whanota i le fionga na tinu ia. O le tu ua ai po le fionga lau tumuia o le maota o le sunga tualangi na whaita wai le se leni mai loa ai e lua se lau tā la le se leni na tu inatu e le fionga lau tumuia anga ia tualangi i le aso lea na sia sia ai a o le isi aso se so ai o le awhatino i le whainga pālota o lo o whao wautau le manga o le nei mata upu i le vai aso le nei mo le tangi tau whainga whanota, leo lo tua ia ai le fionga te ele seufiti ai maaso, le fionga lau tumu ia o le sea pōwa ai, iana whaato singa sa whaatino le teime le whainga whanota, le na mafuai o na pale mai, ma avea o le tofi le tu malo le mai ai le whanota la titi.
ini se tātou tala i le tūlanga e pei o na whaalawi loa mai ai ia le tūlanga male ale le swau o le lava ua manino i le pola sanga se taso sui o le vaenga o le komiti whaafoe i la tau o lo au maia ia le swau i tutonu o le atunu u e le ai se tūlanga o le a whaapopole nai e iai le wa swau e tau nu i le masino iulai masino au kuso male masino se tema o se wililinga nei o le nei tala o le vaa lea e tau nuu mai lea so i le masina o iulai ia o le ua confirm mai e tau nuu i lea so wha o iulai ia i nei tatou atu nuu ia bahanga na ai fo iwa ingi nai tileis po le matangi po nai tūlanga whapena ia on whapena ale ia on korokolo aku ia i tua ia o lea so wha o iulai e tau nuu ai le vaa na o iulai ia ona whapenare ona whatulanga i foi male vaa o lea so se furulua o aukuso e tau nuai le si vaa ua whapena foi ona whapena ona whatulanga i lalo o le au nanga o se tema o lea so luas fultasi ana i lea so luas fulfa o se tema ia whapena ona whatulanga i a le si vaa e o lo whapena la bala ona whaatino ia ngā ruenga ina i whapena, ona tolu lava masina ia le tapenanga ale company, i lalo le taitainga ale treasury. Ia e whapena la ia ona mautua ia le tūlanga i le supply o le tato tunu. O sasina, po le tūmaronga ngai whamangu numero tolu, ia le malanga le whainga malo, le na masi i atu, mo le motu tele sa la whai, e tusai mo whaido inga te tele, sa whaatino le mo tele sa la whai, e fola sia ai ia le tūlanga le tala o le tupe po le paketi leo whaamoe le whainga malo e whaatino ai nisi o ana ati nae i le ngato le tūtau le soifua malo loina tūlanga tau le pensione o tangata mantua tupe mo de la tau e iai a fianga tū mangu le soifua o tupe mo whanau po pepe faufa to a whananau mai papele tūlanga tau a onga male te leo vaenga o leo ua whaatulanga le whainga malo mole atina ina manuia o le atunu o sa wili linga na nei o nei taka. Moe moe au tū o le taiala o le lumanai manuia o Samoa lua whelu suono lua whelu su fitu. Lua whe tolu sfuru lua whe tolu su tasi. O le nei taiala o loo whai loa manino ai. Fufuanga ua matua ave iai le whaamomua. Mo le atina ina o Samoa atoa. I le nei 5 tausanga whale tupe. O loo lumanai nei. Ma o se tapenanga. Na matua sua i le aula pauta ma le aula patai. Sa whatala noa ai le palemia sui palemia ma le kapeneta. Sa whatala noa ai foi le ano fale o le ainga o le whatua tua i le tua sa ma utasi. Whatala noa ai foi ma tātou paanga o le tātou malo sui o malo mai fafo. Tainane malo o loo anga le lei mai mo Samoa. O sui anu malalafanga, o vaenga tu moti, whalapop tonga zese, malatou paanga awa le atina ina o Samoa. O lo atangia le taiala le nei, le tātou ngā luenga le nei, o le ngā luenga whaifatasi. Ina ia malu pui a pēr Samoa au whiangai tātou malui tau ese. O le nei vai tau le lalulangi ma le fetu leni mai o whawhita auli. A tunu te tele tau la mua. E ala i taua ma whewai inga fua lau whasaina ma le sauaina. Ai o mai o na ngalu i Samo nei. Leo, e to ono nisi na tawhia mai e le matanga luenga leo. I se latu o se whainga lea na whātou teia lea fio anga o whale lau niu, i le vai aso na se ma vai atu nei. O i la tau o tawhia mai, ua molia ma whaia ia i le matanga luenga leo molia nga, e ale le umi o whala au whasaina, a toa i ma vaenga o po mea whaitina e whaonga ina mo whala au whasaina, ma le umi o a upenga le whaatanga ina ma resi tala ina, a toa i mautu tau, e le ma whai o na whaoro whale ina mai tu tongo lea tu nou. O tau whainga nei ana matanga luenga o leo lo tau la mua i lawa, e leo ma whai ona mapu ma malo lo,
o le whaatino leo latu o se whainga i nau ta inga lava ina ia tafi e sea le tūlanga o solinga tūla whono po tūlanga o whala au whasaina leo wa fia ma sa sao te tono le atunu. O tamo whainga ia le ngata o le matanga luenga leo leo whape fo i le malo manisio ana paanga leo lo tutu whaatasi ina ia whaatino le ngai ngoinga o le tafi e sea o tūlanga whala au whasaina i te tono le tatu. No. E le whamautu mai po a whio le atu la ila tau luma le whamsnonga i tali mo lianga e pei ona mōli ai al matanga luenga o leo leo. Pita iane, o lua maua e se whamtalanga me se tasu sui al pulenga o loo tau fia ila tau lalo le papa inga leo leo ile no whanga to ese ton malala e tāria ile aso e tula i ai luma o le whamsnonga. Mane tātou tala muli muli ina ko fatulanga mai e le whainga mano o lo tu nei le foi te te inga le tāo le atunu le si tia lea o le tutongi amata po le tongi tu la mo tangata whainga luenga uma te tono le atunu mai le tolu tā la mai le whanta la se yo o i le lima tā la ma wha solo to i le ono tā la o se tūlanga i pe o le whaalia se tasi fo i o tina mai le fio anga o mangiangi o lo o iai lava le tūlanga o lo o whaaso soa ai le pakete e pe o na i te tongi le temi nei ai wo ia whaapatia le tūlanga i pe o na whorasia le whainga malo o le si tia leo tūlanga o tutongi a mata po le tula e fua i ai le whasoa i le nei vai tau e pei o na tātou iai. O se, o wili ringa leo nei tanga. Ua ia langona i le tupele mo te mine i le whasoa inga o le ufuanga pareaina. Ia sao le ia o ke mine ua kaukashe kuangu. Ia kako ke pake ki lava ia kako fufuanga tupele mo te mine o se langona fia. Ona e te le teimi la ia le teimi ta te mafuta i loka a inga ma o ngā wa keimi le sa ia te tongi sa mato ia i le pata la vandima. Ia e ka mawhai a mako vole ia kawa uma le lua vai aso ia kau ia singisi ringi kau whiololo a wata singa o ana o tato waina wa pia ia anum whana oro whiola nei whiolanga le tūmak. Tau lunga tātou tala pēna ila matanga le nei vai aso tātou pila ila sa tai mo sesi papoponga pasoi pui.